Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 106. Splikashon. Salmo 106 ta un salmo di penitensha. E ta konta di e historia di Israel. Israel su fieldat i Israel su desobedensha. Kon e relashon ta di Israel pa ku Dios. Nos tur konosé struggle. Nos tur tin e strugglenan den nos bida. Tin strugglenan personal i tin strugglenan di grupo. Luchanan ku Israel a pasa aden ta komo un nashon. Pues un pais tambe tin su strugglenan. I kada nashon na mundu ta pasa den struggle. Fieldat i desobedensia na Dios ta un lucha di hende, masha normal. Lus i skuridat ta konstantemente visibel den bida di hende. Kua ta gana? Kua banda ta gana? Esei ta un eskoho personal di tur dia. P'esei mester kuminsá e dia ku orashon i orientashon kiko ta bai hasi riba e dia aki i bisa semper ku Dios su boluntat sea si. I keda alabá, pasobra nos tin ku keda gradisí ku e dia a bai bon i ku tur kos a kanalisá bon. Salmo 106 ta alabá Señor. E ta alabá Dios pa su obranan. I den e orashon aki nos por siña hopi, pero hopi kos. Salbashon di Dios ta nesesario i den orashon nos por risibí esaki. Konfesando nos fayonan i atmití ku nos mester di Dios su miserikordia ta kuminsamentu pa un kurason rebelde i desobedesido por kambia, kambia pa bon i bira puru. Loke ta piká i fayo ta hiba na husgamentu, i un alma afligí sin forsa lo trese e ora ei e alma aki bèk pa e por tin pas. Israel ta faya, Dios ta husga i tira nan den desierto. Plaganan ta bini, pero Dios ta sigui stima, moldia i disipliná. E ta hala nan mas i mas serka. Pa fayonan así hopi kos por sosodé i ta sosodé. Por ehèmpel, un promé kos ta ku Dios ta entregá nan den nan man di nan enemigunan. Di dos ta ku e tera ta mengua ku sushedat i otro ideanan robes. Di tres, Dios ta disipliná e hendenan. E di kuater ta ku plaganan ta bai bini na mundu. E di sinku ta ku hende ta biba den sekura di un mondi i un desierto. E di seis ta ku Dios ta bandoná e lugá. E di shete ta ku Dios ta husga i manda kandela. I e di ocho ta ku almanan ta dekaí i afligí. E kos aki ta algu ku a pasa semper, pero nos mester sa ku tin speransa, tin salbashon, tin restourashon, tin restrukturashon i tin liberashon, tin miserikordia. Anto riba e miserikordia aki nos tin ku focus. Sin Dios nos no ta nada. Pero Dios semper tin misericordia, i e misericordia aki ta pa semper. Hende ta sclama na Dios, Dios ta saca man pa yuda. Keda alaba Dios i resa na e Dios di misericordia p'e tene misericordia di nos. Pasobra nos semper ta faya, nos semper ta debilitá, nos semper ta afligí, nos ta hasi cosnan robes pa drechi, pero Dios por restaurá, por sana, por liberá, duna misericordia, salba i restructurá, duna forsa di nobo, forsa renobá pa asina nos por sigui. Have fun with the journey.